Ансамбль «Ашара» раԥхьаӡатәи аушьҭымҭацәа. Араҟа икәашон, асоло нарыгӡон иашьеи иаҳәшьеи Асҭани Самири Ҭодуа, ансамбль анапхгаҩы Асҭанда Чачибаиа лхәыҷқәа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, иахьа Ражьден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иазгәаҳҭоит ахәыҷтәы ансамбль «Ашара» 15 шықәса ахыҵра. Ашараа, ишәыдаҳныҳәалоит, ишәзеиӷьаҳшьоит аизҳара, аиҵыҵра, иреиҳаӡоу аҩаӡара. Ажәа ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом рҳәоит, ансамбль аҭоурых аауеит 2009 шықәса раахыс, аханатә ансамбль анапхгаҩы, ашьаҭаркҩы Асҭанда Чачибаиа еиҿылкааит акәашаратә гәыԥ, лхы иҭамызт, лгәы иҭамызт, ари ансамбль абас амҽхак ҭбааны иҟалоит ҳәа, аха аамҭа цацыԥхьаӡа ансамбль еизҳауан, акружок еизҳауан, агәыԥ еизҳауан, ансамбль аҟынӡа инеит, Аԥсни Аԥсны анҭыҵи еиуеиԥшым афестивальқәа, аконкурсқәа ирылахәхо иалагеит. Аханатә ансамбль «Ашара» ҳәа акәӡамызт ишахьӡыз, «Асклиада» ахьӡын 5 шықәса. Ус ишнеиуаз, шьжьымҭанк шаанӡа Асҭанда лтелефон абжьы геит, лара дылзасит ланшьа, Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр. Анаҩс убыс иҳәеит, Асҭанда иҳәатәуп ахәыҷы хьыӡны, исҳәома? Моська ҳәа ларҳәоит. Шьҭарнахыс саргьы усоуп сгәы ишҭоу сласҳәалар сҭахуп. Ус леиҳәеит: «Моська, бахәаԥши шаҟа иԥшӡоу «Ашара», бара бансамбль, бхәыҷқәа убас еиԥш иԥшӡахоит». Уи акәхеит, Асҭанда ланшьа иажәа ааҩбамтәкәа, ансамбль «Ашара» ҳәа иахьӡалҵеит. Ансамбль аушьҭымҭацәа аӡәырҩы дара рҟазара еиздырҳаит, еиздырҳауеит, аҵара иҭалеит иеиуеиԥшым аҵараиурҭақәа, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура аҵараиурҭа, Краснодартәи аҳәынҭқарратә акультура институт, Нхыҵ Кавказтәи акультура аҳәынҭқарратә институт. Аушьҭымҭацәа рыбжьара иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбльқәа рҿы аус зуа. Иахьатәи аконцерт ҳазыхынҳәуазар, иахьатәи аконцерт иалахәхоит 250-ҩык ахәыҷқәа. 150-ҩык уи Аҟәатәи ахәыҷқәа роуп, 100-ҩык уи Гәдоуҭатәи афилиал ааӡамҭацәа роуп. Нас уажәы асценахь амҩа раҳҭап Аҟәатәи аиҵбыратә гәыԥ ахәыҷқәа, арепетиторс дрымоуп Самира Ҭодуаԥҳа, шәырԥыл, аиҵбацәа! Асценаҿы Гәдоуҭатәи афилиал, аиҵбыратә гәыԥ. Асценаҿы Аҟәатәи ахәыҷқәа, агәыбжьанытә гәыԥ. Ашьцәа адыгақәа рыкәашара. Иԥхьаӡоуп ари акәашара адыгақәа рдоуҳа, рестетика, ретикатә принципқәа аанарԥшуеит ҳәа. Икәашоит ансамбль «Ашара» Гәдоуҭатәи афилиал. Уажәы аномер ҷыда. Ансамбль «Ашара» Гәдоуҭатәи афилиал аиҵбыратә гәыԥ ахәыҷқәа ранацәа асценаҿы. Шәышықәсала, зқьышықәсала иҳацу, аԥсуа жәлар ркультура ҵәатәышьаҟаны иаҵагылоу аԥсуа кәашара. Асценаҿы Аҟәатәи ахәыҷқәа, арепетитор Самира Ҭадуаԥҳа. Ашьха ӡыхь еиԥш иеибафо, афырхаҵареи ахақәиҭреи ԥсҭазаарас измоу ашьхаруаа рыкәашара. Милана Зыхәԥҳа. Кәтолтәи ашкол аҵаҩцәа иашьеи еиҳәшьеи Едеми Ельмиреи Ӡиӡигәыри. Жәытәнатә аахыс Кавказ иқәынхо ажәлар, аварцәа рыкәашара. Инарыгӡоит Аҟәаа. Ашәа шәзылҳәоит Николь Амҷыԥҳа. Уара уқәҵара ихнахуеит ушԥасиру, Аԥсынра, уга ушьха урха уҿаҩа, са сымшын ҿқәырԥоит ара. Амра ԥоит ара гәыртәылеит, шәҭышықәс баҳчара қәҵаӡа, сара сгәаԥхоит угәыкала, бзиала шәабеит са сгәараҭа. Сара сгәадура, сара сырцәажәо, сара сбызшәа еиқәыршәашәо, ушьҭуа ушьҭышха ԥхьаҟа уцалароуп, бзиа ушԥазбо, Аԥсынра. Сара сгәадура, сара сырцәажәо, сара сбызшәа еиқәыршәашәо, ушьҭуа ушьҭышха ԥхьаҟа уцалароуп, бзиа ушԥазбо, Аԥсынра. Светом нас благословляет полумесяц и звезда, нашу дружбу укрепляет не на день, а на века. А за честь его народы наши парни постоят, для любви и для свободы землю крепко удержат. Синее небо, щедрое солнце, в скалах играют родники. Крепче народов руки сожмутся, дружба эта, и мы сильны. Гостеприимный край, благодарный, ты расцветаешь в добрый час. Самый родной и самый желанный, гордость России, мой Кавказ. Сара сгәадура, сара сырцәажәо, сара сбызшәа еиқәыршәашәо, ушьҭуа ушьҭышха ԥхьаҟа уцалароуп, бзиа ушԥазбо, Аԥсынра. Сара сгәадура, сара сырцәажәо, сара сбызшәа еиқәыршәашәо, ушьҭуа ушьҭышха ԥхьаҟа уцалароуп, бзиа ушԥазбо, Аԥсынра. Сара сгәадура, сара сырцәажәо, сара сбызшәа еиқәыршәашәо, ушьҭуа ушьҭышха ԥхьаҟа уцалароуп, бзиа ушԥазбо, Аԥсынра. Сара сгәадура, сара сырцәажәо, сара сбызшәа еиқәыршәашәо, ушьҭуа ушьҭышха ԥхьаҟа уцалароуп, бзиа ушԥазбо, Аԥсынра. Аԥсуа кәашара, Гәдоуҭатәи афилиал. Ашәа шәзылҳәоит Џьессика Џьугелиа. Иаҵәак аласхеит схы азыҳәан, сахәаԥшуан схы ҩархан. Ацәа саламларц исыҳәон, ишәон амацара инхар. Иқәицеиуан ак аҳәошәа, аха уи маӡахеит. Зны снапы сархон снаӡошәа, баша исыргәыӷхеит уи. Ашьыжь анҿыха, амра лашо, сиаҵәа рыцҳасшьеит, исызгәамҭаӡеит. Ашьыжь анҿыха, амра лашо, сиаҵәа рыцҳасшьеит, исызгәамҭаӡеит иахьцо. Иаҵәак аласхеит схы азыҳәан, сацәышәон сқәыԥшаауа. Ицырцыруан сара сзыҳәан, ахаҭа исԥшын аԥсра. Ашьыжь анҿыха, амра лашо, сиаҵәа рыцҳасшьеит, исызгәамҭаӡеит. Ашьыжь анҿыха, амра лашо, сиаҵәа рыцҳасшьеит, исызгәамҭаӡеит иахьцо. Исызгәамҭаӡеит иахьцо. Исызгәамҭаӡеит иахьцо. Аҭыԥҳацәа рыкәашара, асценаҿы ансамбль Ашара. Аԥсаа рыкәашара «Симд». Аҭоурыхҭҵааҩцәа ишырҳәо ала, Аахыҵ Уаԥстәылоуп иара ахы ахьыҵнахыз. Иҟоуп агәаанагара, ари акәашара ашьаҭаҿы иҟоуп ақьырсианра ҟалаанӡа анцәа имҵаныҳәара аритуал ҳәа. «Симд» инарыгӡоит Инола Анқәаб-ԥҳа, Даниель Ҳашыг. Нана ибусчышк амонд агураг хъауы карон маһы. Мад шушагай майрухши жарты уаржон мализыһэй. Илхожла пута наиркомай выядждон маһэй. Ташак баржанты ябус уаржонан уардита уизыһэй. Шаумайы артах уалзгон бонты таманта калыһэй. Яшонт равдыдай, яшонт фажындай, мажардарайыһэй. Шалхохы бынма кайдар малинак шардыгон хурбонһэй. Дон хауаны бын урштоны ҟажау иахифанааиҳэй. Кудма бамбарай маюнаг уаржон куттынай жагъонһэй. Даума балгая ажбира ашты сырагъау шузынһэй. Кудай бажонон кадам марканзан мауаршты каронһэй. Ахшавай бонай матар фынтыдар дауи мазурынһэй. Кумын фекъуши шанан къаладжы машушак жаракэй. Арга бамбарит дауаржак жарда манан машагъашэй. Ненкар жараджы уаттыр шариш мауаршты кадакэй. Уаттаман юхат худга жардая шушагай ракашэй. Омады майрам накъау фидаус фажын масур маһэй. Дажарда кафтай дахандыр загъдай фашур машагъашэй. Аԥсуаа доуҳала, ҭоурыхла, бызшәала даара иаҳзааигәоу аубыхцәа рыкәашара. Ари ахаҵәи иареи ашьтәыԥ, ари ашьамхаҵареи шьаҭас измоу иласу кәашароуп. Асценаҿы Гәдоуҭатәи афилиал. Ауриацәа рыкәашара инарыгӡоит Сариа Ҭаниаԥҳаи Агрба Басиаҭи. Ашьхаруаа рыкәашара инарыгӡоит иашьеи иаҳәшьеи Елизабети Баграти Қаџьиа. Аҭыԥҳацәа рыкәашара, Гәдоуҭатәи афилиал. Шәара шәзы дшәаҳәоит Дана Џьыкырԥҳа. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Ба бгәыразразы иҭабуп, ба бабзиабаразы иҭабуп. Хьаас бымоуп сахьыҟазаалак, гәырӷьароуп ба бахь санаауа. Анацәа зегь бзиоуп, аха сара сзын зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Анацәа зегь бзиоуп, аха сара сзын зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп. Инаҳагӡоит ҳконцерт жәлар рыкәашареи ҳаамҭазтәи акәашареи реиндаҭлара. Асценахь иааҳаԥхьоит Аҟәатәи агәыбжьанытә гәыԥ. Гәдоуҭатәи афилиал аиҳабыратә гәыԥ. Гәдоуҭа, аиҵбацәа. Аҟәа, аиҵбыратә гәыԥ. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьа ансамбль Ашара 15 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит, адныҳәалара аднакылоит ансамбль, даҽа дныҳәаларак сара сышәзаԥхьар сҭахуп, иара урыс бызшәалоуп ишыҟоу. Итак, уважаемая Астанда Фазлыбеевна, Мировой артийский комитет и Евразийский континентальный артийский комитет, Национальный артийский комитет России поздравляют с юбилеем ансамбль танца «Ашара» и желают творческого долголетия, ярких побед и высоких пьедесталов, новых восторженных отзывов, неиссякаемой энергии и крепкого здоровья. Вы, Астанда Фазлыбеевна, награждаетесь почётным титулом «Балетмейстер года» по итогам 2024 года, а также становитесь кавалером Международного золотого ордена «За милосердие, гуманизм и благотворительность». За большой вклад в продвижение абхазской культуры, за развитие культурных ценностей и творческого потенциала подрастающего поколения, сохранение национальной самобытности и достоинства своего народа. Награды будут вручены в Москве в январе 2025 года в рамках проведения международных сценических игр, где ваш коллектив представит Республику Абхазия. С уважением, председатель оргкомитета, вице-президент Мирового и Российского артийского комитета, президент Евразийского континентального артийского комитета, академик, член ЮНЕСКО по культуре и образованию, заслуженный деятель искусств Адыгеи, Абхазии, Дагестана, Ингушетии, Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии, Южной Осетии, лауреат литературной премии России «Золотой орёл», кавалер ордена «Пётр Великий» и ордена «Дружба народов» Ауэс Бетуганов. Это не единственная награда, которой удостоилась наша Астанда Фазлыбеевна. Она получила такие почётные звания, как почётный работник культуры и искусства Евразии, обладатель премии «Достояние нации», обладатель премии «Лица года», «Сильная личность», памятная медаль в ознаменование столетия образования СССР, золотая медаль «Таланты Евразии», Международный золотой орден «Сердце отдаю детям» с присуждением звания кавалер Международного ордена «Сердце отдаю детям». Конечно же, надо сказать, что дети Астанды Чачибая продолжили деятельность матери. Сын 8 лет работал в государственном ансамбле народного танца Абхазии имени Эдуарда Бебия «Шаратын», а дочь окончила Сухумское государственное училище культуры, работает репетитором младшей группе ансамбля «Ашара». А вот и она. А, да, и ещё, я не знаю, как она это успевает всё делать. Она ещё в Сухуми в пятой школе репетитором работает, кружок танца ведёт. И ещё, как вы все догадались, сегодня у неё день рождения, с чем мы её и поздравляем. Хәлабзиақәа зегьы иахьа ҳзеизаз. Сгәы хыҭ-хыҭуа сгылоуп иахьа абра. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьа иаҳзеизаз, аамҭа ԥшааны иаҳзааиз. Сҭынхацәа, сҩызцәа, сықәлацәа, сколлегацәа, иаҳзааиз иахьа иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп аҭаҳцәа рҟынтәи, ахәыҷқәа рҟынтәи, сара сҟынтәи. Спасибо большое, кто сегодня к нам пришёл, поздравил нас. Спасибо большое. Нури Еремеи-иԥа Кәарҷиа, Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рҟазара ацентр аиҳабы. Иа, Анцәа суҳәоит, хәыҷ зхыло Анцәа ирӡырҳа. Иахьа зылаԥш цәгьоу илаԥш ҟәигартә иҟоуп. Абри аҩыза ахәыҷы ссирқәа абри асценаҿы иаабо. Анаҩсан, Асҭанда Фазылбеи-иԥҳа Чачибаиа. Иахьа аныҳәа дуӡӡа ҳзеиҿыбкааит ахәыҷқәа рзы, аҭаацәа рзы, ҳарҭ ахәаԥшцәа ҳзы, ателехәаԥшрала ианырбалак иара Аԥсны иқәынхо зегьы рзы. Иван Еснаҭ-иԥа Кортуа ихьӡ зху Аԥсны жәлар рырҿиара ацентр ахьӡала ибыдысныҳәалоит аџьабаа дуӡӡа баны бҟазара иахылҵиааз ахәыҷтәы кәашаратә ансамбль 15 шықәса ахыҵра аиубилеи. Сахаануп бансамбль аира, маҷк аҟара сџьабааӡар ҟалап Аԥсны шәҭыҵра раԥхьатәи, уи анаҩсгьы, уи анаҩсгьы кыр ҳаицныҟәахьеит бхәыҷқәеи сареи. Абри бара ишаҟа бзиа иббо аҟара исымбозаргьы, еиҵамкәа бзиа избо џьысшьоит саргьы, издырыз, ибзиа ааигәаны издыруеит. Сеигәырӷьоит есышықәса ирнаҳбаало реизҳара. Сеигәырӷьоит Аԥсны анҭыҵ банцалак аиааира дуқәа быман бахьаауа. Зегьы ирылыскаауеит, сгәы ахәыҷқәа ирысҭоит ҳәа адунеи жәларбжьаратәи аҳамҭа ибоухьоу. Сагьақәгәыӷуеит, ари нахысгьы Аԥсны ахьӡ ҭызгаша аиааира дуқәа баԥхьаҟа ишьҭоуп ҳәа. Иҭабуп идуӡӡа ҳәа ҳхырхәаны еибаҳҳәоит Аԥсны аԥсуа хореографиа арҿиараҿы благала дуӡӡазы. Бмааԥсааит. Лымкаала иласҳәоит ан, абра иахьа иӡышӡа итәоу, абри еиԥш аҩыза, абри еиԥш аҟаза дахьышәааӡаз, шәҭаацәа, шәмоҭацәа зегьы аҟазара рнапы алакуп, ҟазарыла, гәырӷьарыла аринахысгьы шәымҩаслааит. Ахәыҷқәа шәарҭ, аӡә иҵкыс аӡә шәыԥшӡаӡа, убыс шәзеиӷьасшьоит. Адунеи асцена дуқәа ҭырцәажәаауа, аихьӡарақәа шәыман, агәабзиара шәыман, аманшәалара шәыцны Аԥсны ахьӡ еснагь иҭыжәго, убыс аамҭа бзиа шәзыҟаларц. Ишәыдысныҳәалоит, иахьа даара шәыбзиан, даара шәыԥшӡан. Шәагымзааит Аԥсынра. Инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп. Аҭаацәа, аҭаацәа зхәыҷқәа абриаҟара ирыхӡыӡаауа аџьабаа рзызбо. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, анацәа, иахьа шәхәыҷқәа шәрыццәырҵны абра шәахьыкәашаз. Зегь шәысзирын, аха зегь реиҳа далскаауеит, бжьҩык ахәыҷқәа ран иахьа абра дкәашон, бжьҩык ахәыҷқәа ран. Ари ҿырԥшыгоуп аҳәсақәа шәзыҳәан. Ишәыдысныҳәалоит. Абра ҳамҭа хәыҷык ҳахьӡала. Ари, абри исҳәаз иааидкыланы абри иануп, абригь ҭоурыхуп, ибанаҳшьоит. Сгәы иаанагоит, егьыраан иҵегь иҟоу ахьӡқәа банаршьоит ҳәа. Абзиараз. Иҭабуп, иҭабуп, Нури Еремеи-иԥа. Асҭанда, бхаҵкы, Гәдоуҭантәи иааит бколлегацәа, бҩызцәа астудиа «Ассир» аҟынтәи ибыдныҳәаларц. Иҭабуп даҽазныкгьы, даҽазныкгьы, Асҭанда, ибыдаҳныҳәалеит, ишәыдаҳныҳәалеит ансамбль «Ашара» алахәылацәа. 15 шықәса рыбжьара араҟа икәашоз ахәыҷқәа, аҭаацәа, анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа, ишәыдаҳныҳәалоит 15 шықәса. Ари макьана уажәоуп раԥхьатәи ашьаҿақәа анеихыжәго, макьана шәаԥхьаҟа ишьҭоуп иреиҳаӡоу аҩаӡарақәа. Ишәыдаҳныҳәалоит мҩамыш, ҽанбзиала!